Azul fell-awen, ɛeslama-nwen, ssarameɣ la vidéo n wass-agi ad ken-id-taf bxir wa ɛla xir. Akka yettwalim di la vidéo, ass-agi ad nexdem le roulé aux pommes de terre avec le blanc de poulet. Ssarameɣ d la recette ara wen-id. Dagi ad ṭṭfeɣ la cocotte, ad tt-rreɣ ad teḥmu, ad s-rnuɣ ciṭuḥ n zzit, ma tebɣamt ad txedmem ciṭuḥ n zzit akked ciṭuḥ n wudi. Ad ṭṭfeɣ tidmert-nni uyaziḍ akked yiwet la cuisse de poulet. Ad ten-neqlu bien bien, ilaq ad teqlumt qbel ayaziḍ-nni d amezwaru, mi yeqla mliḥ ad tqelbemt, ara s-ternumt lebṣel. Ad teqlumt daɣen s lebṣel-agi daɣen akkenni quelques minutes, ad s-ternumt daɣen lmeɛdnus. Hatay, et à la fin ara ternumt les épices-nkent. Akken i kent-id-qqareɣ, les épices jamais le début, xaṭer ma teqlumt akken les épices-nni déjà tettruḥu le goût-nni-nsen, et en même temps aseqqi yetteffeɣ-d rẓag. Dagini ad s-rnuɣ ciṭuḥ uzemmur, azemmur-agini soit tserkmemt neɣ ad terremt daxel n waman yeḥman, ad s-tettbeddilemt akken i waḥed, sin, tlata, rebɛa iberdan. Ad nmerreq s waman yeḥman, ad nɣelq la cocotte, ad t-neǧǧ akkenni 10 ar 15 n ddqayeq, akken teẓramt le poulet ur yettɛeṭṭil ara i tiwwin. Dagi ṭṭfeɣ-d aplaṭu-inu, xedmeɣ-as le papier cuisson. Ad dehneɣ le papier cuisson-agi, akka tettwalim. Dagi sewweɣ lbaṭaṭa-agi-nni di zzit, gezmeɣ-tt akka d timdewwrin, akka tettwalim. Ad ɛeddiɣ ad tt-id-serseɣ akkagi tasuflatta. Hatay akken i tettwalim di la vidéo. Ad ṭṭfeɣ tlata tmellalin neɣ snat, ça dépend acu txemmemt la quantité n lbaṭaṭa. Ad tent-id-rẓeɣ ɣer daxel usaladi-agi-nni. Ad s-rnuɣ ciṭuḥ lmeɛdnus, ciṭuḥ lmelḥ, ciṭuḥ ifelfel aberkan. Ad terwimt mliḥ timellalin-nni, ad tesmiremt sufella lbaṭaṭa, i wakken ma ad nruli ticki, lbaṭaṭa-agi ad teṭṭef iman-is. Daymi i s-id-nexdem akkagi timellalin. Nniɣ-d seḥmaɣ déjà lfur, tceɛlemt i wakken ad yeḥmu. Ad tplasimt le plateau-agi-nni ɣer lfur 5 dqayeq, mi twalamt timellalin-nni dayen wwant, ad t-id-tekksemt. Ata dagi ad selḥuɣ akk timellalin-nni, i wakken lbaṭaṭa-nni akk ad taweḍ tmellalin. Dagi ad kkseɣ acebḥan-nni uyaziḍ, atan yewwa. Hatay-as, terɣa, ad t-id-ẓḍeɣ dagi deg uṛubu-yagi-nni. Hatay. Dagi ad s-kkseɣ la peau-nni. Hatay dagi ad ɛeddiɣ ad t-ẓḍeɣ qbel weḥd-s. Hatay anda t-ẓḍiɣ, dagi ad s-rnuɣ le fromage à tartiner. Akka i tettwalim, le fromage-agi à tartiner. Ad s-xedmeɣ akka ciṭuḥ, ad ẓḍeɣ, ad waliɣ la texture, ma zuret neɣ rqiqet. Ruḥut kan s leɛqel, s leɛqel. Hatay. Kunwi ma ur tesɛam ara aṭas le fromage, tzemrem ad s-id-ddmem ciṭuḥ i la sauce-nni deg wagi n sewwa ayaziḍ-nni, ad s-t-id-ternum ar daxel-agi. Hatay. Ad nɛeddi ad t-neẓḍ. Dagi la texture tban-d telha kan. I wakken ad telḥu sufella lbaṭaṭa-yagi-nni, ur ilaq ara ad tili ẓẓayet mliḥ mliḥ. Akkagi tura ad tt-nselḥu akk sufella lbaṭaṭa-yagi-nni. Ma tebɣamt ad s-ternumt lmeɛdnus i le fromage-agi-nni, tzemremt ad s-ternumt lmeɛdnus. Ad ken-id-smektiɣ, win ur yabunnin ara, ad yabunni, ad ipartaji mes vidéos, ad wen-id-iniɣ tanemmirt-nwen ɣef le partage-nwen, ɣef les commentaires-nwen. Ḥemmleɣ ad d-ɣreɣ les commentaires-nwen, aḥuddu, aḥunnu fell-awen. Dagini ad ṭṭfeɣ, mi i xedmeɣ akk le blanc de poulet akked le fromage. Ad nɛeddi ad d-neruli s leɛqel, s leɛqel, hatay. Ad teṭṭfemt lkaɣeḍ-nni, ad t-id-trulimt, hatay. Atan s tmellalin-nni, lbaṭaṭa-nni teṭṭef akk iman-is. Ad teǧǧemt toujours daxel le plateau-nni, nɛedda ad s-id-nexdem sufella le fromage râpé, hatay. Toujours lfurn ad teǧǧemt yecɛel. Hatay, mi s-nerra akk akkagi sufella le fromage, ad t-nerr akkenni ama 2, 3 minutes ad d-yefsi le fromage-agi-nni. Ma tebɣamt ad s-ternumt sufella lmeɛdnus, sufella le fromage-nni uqbel ad terremt ar lfur, akken i kent-yehwa. Hatay dagini anda t-id-gezmeɣ, yetteffeɣ-d d aẓidan, ad t-id-txemmemt i Remḍan-agi-nni, ncallah. Ncallah ad tuẓumem ṣṣeḥḥa d lehna, i kul aseggas ad ken-id-yettaf bxir wa ɛla xir. Hatay dagi rriɣ-t-id ar le plateau-yagi-nni, xedmeɣ-as-id sufella la sauce-nni deg wagi yewwa le poulet-nni. Nekkin ad wen-id-iniɣ, ǧǧiɣ-ken di lehna d talwit ar la vidéo nniḍen, ma yebɣa uḥnin. Tanemmirt-nwen imi teqqim yid-i armi d taggara la vidéo, s tezmert-nwen.